ród go dtí an seminar gréasán seo faoi Scileanna Fisiciúla agus Forbairt luach chéadfach leanbh. Tugann na léargas seo taide san áireamh cumáile cinnte cígairí I slíomh na lua ólama agus cuaram agus an cóirla tholáithríonn cígairí chun fásamh a chorchan chin. Bíonn cígairí ag leagan béim I gcónaí an toilcht a bhaineann le gníomhaíochtaí a acmhainn lena sláintiúil fisiciúil agus lena Forbairt fisiciúil an leanbh. Díríte go láidir sin in áirgóid obair Sliabhanna agus in our gratcigeachta. Anis tuairimid cóirla duit atá bunathe áirgóid oibreas na Sliabhanna sin. Tacaíoí an cóirla sin leat an cuid is fearr a bhainteas na deisina a bhíonna dul leanbh chun bheith gníomhach go fisiciúil. Is cóirla anfracticúlaí agus an chuid is mó, ní bhaidheart éon ábharbhreise a cheannach do leanbh. Is cumachá adabarann siad, déanann gach cinál gníomhaíocht difear chun tacú le Forbairt do leanbh. Bíodh sé ó sí a tuairt faoi thuagra gníomhach sa bhaile ag bháil do gnáthúirimí tí nó dul amach siúil. Tá sé antáhachtach gan bheith éigníomhach le róada, mar hampla amscáileán. Agus ba cheart do leanaí bheith gníomhach go fisiciúil feadh cuid is mó den am a bhíonn siad ina núiseacht. Is féidir Forbairt leanúnach Scileanna Fisiciúla an leanbh a chinntiú trí gnáth gníomhaíochtaí simplí a dhéanamh go léithúil ag cabhrú leat agus ag súgradh. Tá Forbairt fisiciúil agus Forbairt chéadfach antáhachtach den leanbh. Is sé atá gceist le Forbairt fisiciúil ná fás fisiciúil leanaí agus Forbairt a Scileanna le bhaile a bhéadaíonn a chumas atá acu, meatáin a rialú agus míranna a ionrábháil. Is sé atá gceist le Forbairt chéadfach ná leanaí a bheith fálam trí na chóras chéadfacha. Cé go bhfuil Forbairt fisiciúil agus Forbairt chéadfach fitte fúte ina chéile, is in ard ar le a tharlaíonn siad. Díróid Scileanna Fisiciúla Leanaí a Forbairt agus a bheith tú. Neart cabhlach, a gabhsaíocht gúlanna, a rialú stádúire agus a cóardú mór luáile agus Scileanna min luáile. Féachmid freisin an táhacht a bhhainne leis na chéadfaí Forbairt agus a bheith tú. Radharc, Tríal, Éisteacht, Bolla, Blas, Feasacht Spásúil agus Cothraíocht. An tuismitheoirí an acmhainn is fearr atá ag gach leanbh. Buineann leanaí óga taitneamh as róla bheith acu in éon rud I dhéanann a tuismitheoirí. Is Sliabhanna tugann cígairí faoi deara go mbíonn antóir ag leanaí a bheith súgradh sa limistéar bhaile, atá cosúil leis an dtimpeallacht bhaile. De réirmars chuí dá níos agus ach chumas, bíonn sé anúntach róla thuairt do leanaí I gcúramí bríocha saol léithúil. Coinn sé sin breistint freighreachta agus féin bhasa. Fólamíonn leanaí Scileanna tábhachta don saol. Buineann siad tarbha má chánach agus tarbha fisiciúil ar éin as ról tábhachtach a bheith acu I gnáthúirimí tíos a bhainistú sa bhaile. Cabhraíonn gníomhaíocht tíos le gnéamh fisiciúil agus gné chéadfaí a chothú. Agus ard a thuairt ar ríis agus inúlacht do leanbh, moltar de thuismitheoirí, cuairimí a cheana don leanbh is sinne agus spreagadh a thuairt don leanbh is óige a chabhrú leis na cuairimí sin a choirí gréach. Mar sin an ard a thuairt ar sábháilteacht do leanbh, cé nithe is féidir a dhéanamh is spás leis de ar bhann léithúil. Is minic a thugann cígairí faoi deara go bhfuil leanaí ag go bhfáil do chuairimí fracticúla ar fud an teisiún. Ag bratha arís agus ar chumas do leanbh, lá seans ann go mbeidh siad ag géirí páirteacha I roinnt do gníomhaíochtaí seo a leanas. Na huairleáir a scúba, an lí agus slúsáid deana agus scúba úsáid. An bord a chlána agus na sothaí ní. Agus isce a chur ar phleanlaí
leiste agus lasmuo. An falús glanúra úsáid, bostáil, fuinóga an lí, iad í glanna ile agus a hátáil, agus iad a chur san áid cheart. Tá góin na gníomhaíochtaí sin le neart cabhlach, cósaíocht gúlanna, cóardóir múlúáile, agus scillanna minlúáile Fhorbairt. Ban for las as céad jifriúla agus farbrófar iad lena linn féin. I gleachtas ard chaidán, tugann cigarí faoi deara go muineann leanaí tarbh an mhór as a bheith ag olbhú dam snacha. Sa timpeallacht bhaile, bannaí de leanbh tainmh as a bheith ag obair I gcóir leat chun béilí a olbhú. Go hóise sin breistint tábhachta iontu agus molfaríd as cabhrú le béle blasta a chur le chéile. Tá roinnt nó góda na cinnte na nithe seo in anas I gceist le béle olbhú. Bí a ghearra, hóbhar a bha, measca, choirí, fuine, dorte, an bord a réiteach agus an bord a glanna tréis an béle. Is scillan an lóchara féin chorach iad go léir, agus bunaíonn siad death nósanna don saoil. Forbairíonn agus beachtaíonn siad scillan na mór luáile agus scillan na mín luáile a réon freisin. Tá bácháil ina gníomhaíocht corthach tharbhach de leanaí. Si atá gceist ná cóábhar iompar agus a bheith. Is féidir le páistí an meachan agus an cóseasamhacht na mothú agus iad a lábhseán agus ag idirghníomhú go cuaramach le hábhar éagsúla bácháile. Nuair a dhéantar tíos a bhaine, Forbairt na meatáin atá sna scíthán, sna lábha, agus sna méire, agus treisiítar teannas meatáin. Teastíonn an méid sin le haid pean luí a chramú go maith, agus le haid deas scillan na scríbhneoireachta. Mór a rogha le bácháil is sé an próisis tharbhúil chéanna tíos súgratha a dhéanamh as plúr, salan agus ola. Tá gach cinnte na gníomhaíochtaí thuas an úsáideach le haid scillanna mór luáile agus scillanna mín luáile Fhorbairt agus a bheachtú agus le haid teannas meatáin na treisiú. Tarbha eile a gháin a cócráil agus bácáil is se go bhorbaíonn agus go gcothaíonn siad chéadfaí a bhfuil tail, zhairc, bolla agus blas. Chomhthófar basacht spáisiúil trína cóthábhar a lábhseán leis an bórsa chuí. Deirtar obair an linmh is se súgradh. I dteannta chéile a théann súgradh Forbairt Fisiciúil agus ólam, agus cuidaíonn súgradh le leanaí a bheith láidir agus sláintiúil. Is féidir le thuismitheoirí tacu le súgradh leanaí trína cinntiú go bhfaigh siad an irid ama súgradh agus is féidir le linn an lé chun Forbairt Fisiciúil a chorchan cinn. Trí thuagra, tarlaíonn fólam agus Forbairt Fisiciúil go nádúrtha sa bhaile. I gleachtas eisiom lárach is minic a bhreathnaíonn cigarí idir gníomhaíocht ar ard chaidán idir leanaí agus cleachtóirí. Mar an ggéana sin sa bhaile, tá sé sin antáochtach. Bannaí leanbh óg tainmh as a bheith gur géal go bhfuil siad ag dul chuig an siopa nó chuig an dochtúir mar hampla. Bíonn sé sin níos tainmhí fós nuair a anann agus thugraíonn tú leo ar feadh tamil agus tú a ligandóibh an gníomhaíocht a stiúra. Buin an leapadán agus leanaí óga tarbha olmhór as cluichí lábhachán agus súgradh gníomhach freisin. I suíomhanna ar ard chaidán, buin an leanaí óga tainmh as a bheith ag canna agus ag aithris árán agus riamana le chéile chomh maith le cluichí luáile ar chorp ar fad. Iad féidir le cluichí den chinál chéanna a chuma le do leanbh sa timpeallacht bhaile. Tá íon na cluichí sin le Forbairt Fisiciúil. Tá cluiche méire antáochtach freisin. Is féidir cluichí tradiisiúnta eile a dimríimiis nuair a bhí mar óg ag imirt mar hampla. So cluichí búla bus, cluichí cinóna capal, dearrógrádaí, róile ráine agus cluichí líomhróid a bhfuil práta te. Déití clas na bacóide a imirt faoi dhéan agus téap chúdaí a leagan síos. Cuir an suíomhanna lua
blianta an cruthíocht chun cinn, agus is féidir leat déanamh eolais do bhaile freisin. Is féidir ealaín bhrúscar agus ealaín áchhuairsána úsáid chun cruthíocht a chur chun cinn. Is mó eile é sin le haid scileanna mór le bhaile, agus mín le bhaile, agus cóthathú chéadfach a chur ar aghaidh. Is féidir leat míreanna ó áitir fud an tí úsáid, mar shampla seanabric, páipéir de méid na difriúla, pín, crayon, sisúr, glú, cartán, paint, capíní buidéal agus a lán eile. I gás baba óga is féidir tulán nó plúisna a dhéanamh as boscí fabrica agus chart clár. Is féidir leis na níán crúbadach a dhéanamh agus tealtú tríthú nó is féidir le a gístia olú antú. Is féidir leat agus do leanbh tí súgratha dhéanamh as clúr, salan, bréanola agus reintis go fiú. Sé sin ceann de na gníomhaíochtaí is omláníoch faoi dhéan ó thaobh Forbairt le bhaile agus cóthathú chéadfach de. Tá sé cosú leis an gníomhaíocht déanta a rán a phléimar hana féin. Is féidir leat an tíise chuineáil sa chuisneoir agus féidir leanbh an ann léanta a chathamh ag sóáil tú a déanamh Forbairt agus a chuí chórthú ar scileanna le bhaile ar hantas matáin agus iad go bháil go gníomhaíocht cruthaíoch. Thugann céigearí faoi deara go mhaineann tainmh as súgradh uisce. Déantí bhaile uisce a thuairtead a leanbh i grúcáil olca nó sa dortal cisteanna. Ba de leanbh an ann eispéiríos súgratha agus chéadfach a bheith aige nó eici ar fan neart ama. Má híonn de leanbh an tuisce agus tuigeann sé nó sí cad is cíle floch agus teocht. Is féidir le de leanbh flocha, duirte, agus tóis, agus chun ceappa, áil snámh agus dul faoi uisce a inócha go neamhar amúil. Tuairimid inis, multi-practicúla is féidir úsáid sa ghair limistéir lasmuo. Mar hampla, i batio ar balcón nó i gáardín beag os córantí nó ar chúl. Is féidir thuairt faoi obair ealaína freisin, mar hampla, trí le bhaint as marcanna a dhéanamh, marcanna le scú, paint agus uisce. Cuireann an cineál sin gníomhaíocht a lúáil géag amóra chun cinn, rud a haicíonn le cósaíocht gúlanna agus le Forbairt scileanna mór le bhaile agus mín le bhaile. Má tá ganibh, cré agus uisce agat, déantí go mbeadh na gar limstéir lasmuo ina spáiste sco le haid na hábhar sin a inócha agus a ionrábháil. Is féidir sean fotaí agus sean fannaí, spúnóga, aimiid agus miotal agus airí cisteanna eile a úsáid chun an cineál sin súgradh a spreagadh. Tugann siad a lán deisna le haid eispéiríos fisiciúla agus chéadfacha agus Forbairt chéadfach a chur ar aghaidh. Is féidir le leanaí an réagán héin a ní agus a shrimú a muo faoin spéir. Ní gá de teach míos agus glantach a thuairt do leanbh. Smaoinní freisin ar ról a thuairt do leanaí sa níocháin a chrocha ar groch éadaí nó ar an lína éadaí. Bhainfí siad tainmh as an gníomhaíocht fhisiciúil sin agus cuirí siad feabhas ar an ráin prinsúr le peonaí éadaí a úsáid. Is líbhanna eisiom lárach bíonn deisina ag leanaí planú. Is féidir leat an rud chéanna a déanamh sa bhaile má tá spás agat. Tuair roinnt spás do de leanbh le haid lúsanna, bláhanna nó glasarí a flandú. Bhainann leanaí tainmh as deisina sin agus bíonn siad in ann cuairim a thuairt dóibh sna míana atá le teacht. Má dhéanann leanaí iad a iscú agus má thugann siad faoi ghart glanna, chuirfar an gníomhaíocht fhisiciúil agus a Forbairt le bhaile chun cinn. Anis cúplaí voltaí practicúla is féidir úsáid i spás oscailte a muo faoin spéir. Mar hampla i mór gáardín cúil nó sa phobal, i limstir glas dáit, i barcan ac na láimhe nó cos farige. Is féidir le súgradh muo faoin spéir an faoi neart cóilech, cósaíocht gúlanna, rialústádúra agus Forbairt generál scileanna mór le bhaile a chur chun cinn. I bhfad níos mó ná dhéantar is súgradh faoi dhéan. De réir bhíonachta na céigearí,
go gcuirfear go mór le Forbairt iomlánaíocht leanaí nuair atá deisne acu rith, drapa, rolla, léam, cormú, lúsca, míreanna troma iompar, tuchailt agus obair le ábhar difriúla a bhfuil gaineamh, cré agus uisce. Freisin, baineann leanaí fearr thairbhe as deisne a bheith rothaíocht agus ag súgradh le rothair chothromaíochta, scútar agus bréagán eile a bhfuil rothaí acu á úsáid. Díríonn céigearí ar na tairbhí agus an tocht a bhainne le ranpháirtíocht rialta is súgradh ardrisce, agus is féin fianaise ina leis sinna eicáid sa taide freisin. Áirítear na naithe seo mar shampla le súgradh ardrisce, trán a grapa agus a lúsca. Chabhraíonn na gníomhaíochtaí sin go mór le Forbairt leabhaile agus cóthathú chéadfach a chur ar aghaidh. Agus plúisina a thógáil I gcuil lárnach, rud a muineann a lán leanaí tanmhas, a dasaíonn a lán Scileanna Fisiciúla ina le agus a thugann eispéiríis atá saibhir donna chéadfaí. Is féidir réon leathan Scileanna Forbairt leabhaile a gnáthú sa gníomhaíochtaí ile sin, agus thugann siad eispéiríis atá anlúchmhar agus saibhir donna chéadfaí. Ar ndóigh tá sé tábhachtach go measúil nóí leanaí agus tuismitheoirí na dúshláin agus na riscí le chéile agus go ndéanadh siad réamhchomhairmí ile a hasíonn le haghaidh gach gníomhaíochtaí. Ábhar de thuairtear sábháilteacht, bhaid tú in ann lear deisne súgratha agus roghanna acmhaíochta a chuireann chorp chun cinn a thuairt do the leanbh chos farige. Eispéiríis úthála tail iad, súlthart cosnachtas a gaineamh agus súgradh le feabhainn. Féfar an ann, lear impression chéadfach a áil trí thuagra leis na hábhar ile atá saibhir donna chéadfaí agus is féidir a aimsiú ann. Aimseoidh an leanbh go neamhar amúil go mbíonn gach sligeán trá difriúil ó thaobh igeacht de agus go nóthóidh siad tuiscint ar áileacht agus saibhreas an nádúr. So détá smaoinemh ar roinnt sligeán agus cístí eile a thuairt bhaile le haghaidh súgradh faoi dhéan. Má tá snámhaigh do leanbh, buine a corp nó a chorp ar fad leas as amachchathab san uisce. Buin haar fearr thairbhe as gach ceann den na spórt uisce a bhfuil snámh, chláirchíos lóireacht, sorfáil agus chaidheáil. Forbairítear an chothromaíocht go mór trí chláirchíos lóireacht agus trí thorfáil. Is tríú se luachmhar sa saol se íos an linmh, agus ní aon tuismitheoirí ach beagán blianta inar féidir ó taú le Forbairt Fisiciúil agus meabhraíocht chéadfach an linmh. Tá sé tábhachtach go bhainmid tainmh as an tréimhse seo le chéile. So mula míos do tuismitheoirí roinnt ama a chur I leat taobh dá leanbh chun páirteach lacha I gníomhaíochtaí speisialta iontacha. Mór is féidir, féachtarchan ar na chineálacha gníomhaíochta fisiciúla a mbíonn do leanbh páirteach iontu sa siamh oideachas sa luamh blianta nó sa bhunscoil, mar shampla ag skipáil nó ag gariadóireacht. Agus is féidir leat eispéiríis cóchosúla a choláthar sa bhaile. Is minic a leagan céigearí béim ar an tairbhe is féidir an bhaint as leanúnachas eispéiríis a chur chun cinn. Is buntáiste easolalas a thuairt do siamh luamh blianta nó do bhunscoil do linmh faoi gníomhaíochtaí a tugtar fuú sa bhaile. Déirtaí leanaí pictiúr nó réimghreaf a roinnt lena ghlaachtóir nó lena múnseoir. Tá dúla goin go bhfeiceann tuismitheoirí ón seminar gréasán seo gur féidir le ranpháirtíocht I gníomhaíochtaí léithúla simplí dul chun tairbhe do leanaí agus iad a Forbairt Scileanna Fisiciúla. Tá roinnt tagartí agus acmhainní breise curtha ar fáil againn a déití a bheith spéisiúil duit. Is féidir leat na nasca áil faoi tidal físe. Má bhíonn aon tuairimí agat, chuir an úníd. Leis an ríomhphoist a sheoladh chuig an seola ríomhphoist chumáinithe ar an scoláin. Gámuid buíochas leat as ucht do ranpháirtíocht. Slán.